prójimo. Así que el cumplimiento de la ley es el amor. Estar rendidos a Él es buscar continuamente su presencia y revelación de su conocimiento, es contemplar su hermosura, es maravillarse de su inmenso amor y misericordia, es reconocer sus atributos, que Él es santo, Él es digno, Él es bueno, Él es fiel, es justo, es verdadero. Es comprender que después de Él no hay nada y solo de Él esperamos todo. Como dice en Salmo 99:5, exaltar a Jehová nuestro Dios y postraos ante el estrado de sus pies. Él es santo. Ser un servidor. El Señor Jesús nos dejó un ejemplo de servicio. Él no vino para ser servido, sino vino para servir. Y poner su vida por los demás, a dejar su vida por cada uno de nosotros. Es un gran privilegio de parte de Dios que haya elegido nuestras vidas para servirle, y nuestro clamor diario como verdaderos adoradores es decirle al Señor: heme aquí, envíame a mí, usa mi vida como instrumento en tus manos, prepárame para la gran cosecha de almas. No quiero ser un simple espectador, quiero ser parte de tu iglesia santa, cuando tú levantes con todo tu poder y te manifiestes tu gloria. Tener un espíritu de sacrificio significa que a pesar de todos los pesares de esta tierra que estés pasando y las circunstancias que nos toquen vivir a cada uno de nosotros, no dejaremos el camino de la salvación y de la vida eterna. No hay mayor recompensa en esta tierra que la que esperamos allá arriba en el cielo. Como dice en Habacuc 3:17, aunque la higuera no florezca, ni las vides hayan fruto, aunque falte el producto del olivo, y los labrados no den mantenimiento, y las ovejas sean quitadas de la majada, y no haya vacas en los corrales, con todo yo me alegraré y me gozaré en este Dios de mi salvación. Tener un sacrificio tener un espíritu de sacrificio es servir en el lugar que Dios nos ha puesto. Es cumplir con la tarea que nos ha encomendado, es poner todo nuestro esfuerzo, el 100% de nuestras vidas, para servir con excelencia. Es un dejar las cosas que nos gustan para agradar plenamente a Dios. Es tener a Dios como prioridad en nuestras vidas. Es no bajar la mirada de Jesús, es amar y ser misericordioso. El verdadero adorador es aquel que demuestra con su vida el amor de Dios. Dice, el hombre natural que no conoce a Dios ama y adora a dioses hechos por ellos mismos. El verdadero Hijo de Dios le adora a Él porque Él nos ha hecho a nosotros. Como dice Juan 4:22, vosotros adoráis al que no sabéis, nosotros adoramos lo que sabemos. En este tiempo, querido hermano, Dios está buscando verdaderos adoradores que le adoren en espíritu y en verdad. Tú puedes ser uno de ellos, como María, que derramó el perfume más costoso en ese tiempo a los pies
de Jesús. Tú en esta mañana puedes derramar ese perfume costoso que te ha puesto el Señor Jesucristo en tu vida. Ese olor grato que llegue a su presencia. Es el momento de decirle: Señor, aquí estoy. Derramo este perfume. Me quiebro totalmente. Rompo esta vasija. Y que llegue como olor fragante a tu presencia. Pongámonos en pie, querido hermano. En esta mañana podemos decirle al Señor: Señor, aquí estoy. Quiero ser un verdadero adorador. No solamente venir y cantar y decir: Señor, soy un adorador. No. Sino seguir y decir: Señor, doy mi vida en sacrificio. Quiero adorarte con mi vida. Cada día que me levante quiero pensar en ti, quiero que tú seas la prioridad en mi vida, que seas solamente tú, que si llega alguna circunstancia, mi mirada sea en ti, porque mayor es lo que nos espera allá en el cielo que aquí en la tierra. Amén. Dios le bendiga.